Hello dear student. In today's video, we would like to continue history of English drama. Student, this is third video on this lesson. In this video, I am going to explain modern theatre, Indian theatre, then features of one act play, as well as I am going to distinguish between one act play and full act play. विद्यार्थी मित्रांनो, या व्हिडिओमध्ये आज आपण मॉडर्न थिएटरबद्दल तसेच इंडियन थिएटरमधले जे नाटककार आहेत त्यांची माहिती घेणार आहोत. त्याचप्रमाणे आपण इंडियन हिस्ट्रीमध्ये ज्या काही विविध प्रकारचे नाटककार होऊन गेले त्यांची सविस्तर माहिती अभ्यासणार आहोत. वन ॲक्ट प्ले म्हणजे काय, त्याचे फीचर्स काय आहेत हेही आपण ह्या व्हिडिओमध्ये पाहणार आहोत. तर व्हिडिओ शेवटपर्यंत पहा. प्लीज हिट सबस्क्राईब बटन अँड प्रेस बेल आयकॉन टू गेट लेटेस्ट डिटेल. Ben Jonson and William Shakespeare both were contemporary dramatists. Student, we have learned in previous video. Now let's continue. In comedy, Jonson's genius is found at its best and his influence was considerable. Student, another dramatist Jonson and the Restoration dramatist lean strongly upon him. Now first of all, student, now between 1642 to 1660 there were civil wars in England, and due to civil wars, theaters were shut down. More than 18 years, student, theater were closed due to civil wars. And the next phase which appeared after Restoration produced a very different kind of dramatic literature, like dramatists like Chapman, Thomas Middleton, Webster and Dekker were the forefront. विद्यार्थी मित्रांनो, रिस्टोरेशन एज म्हणजेच काय तर 1642 ते 1660 या दरम्यान इंग्लंडमध्ये सिव्हिल वॉर यादुयुद्ध माजलं होतं आणि त्या दरम्यान थिएटर्स काही खुली नव्हती आणि या जवळजवळ 18 वर्षाच्या काळात थिएटर ही पूर्णपणे बंद होती आणि 1960 साली या ठिकाणी थिएटर परत सुरू झाली आणि म्हणूनच याला रिस्टोरेशन एज म्हटलं जातं. When Charles II came back with restoration of 1660, the theaters were reopened. Restoration comedy achieved its peculiar excellence. Drama developed into class drama with upper class ethos. Student, as we learn here, in 1660 only drama restored, means theaters were open. जवळजवळ 18 वर्ष बंद असल्यानंतर थिएटर परत एकदा ओपन झालेली आहेत रिस्टोरेशनमध्ये, म्हणूनच या काळाला रिस्टोरेशन एज म्हटलं जातं. आणि या काळामधील चॅम्पमन, थॉमस मिडल्टन, वेबस्टर किंवा डेकर हे फोर्थ रनर्स या ठिकाणी आढळतात. देन ड्रामा डेव्हलप्ड इन टू क्लास ड्रामा विथ अप्पर क्लास एथॉस. इट लास्टेड बियॉन्ड दिस पिरियड इन टू द फर्स्ट डिकेड ऑफ 18th century. Comedy in the early 18th century declined into sentimentalism. It became comedy of manners. मित्रांनो, आपण मागच्याच व्हिडिओमध्ये समजून घेतलेले आहेत टाइप्स ऑफ कॉमेडी. कॉमेडी ऑफ मॅनर्स, कॉमेडी ऑफ ह्युमर, देन सेंटिमेंटल कॉमेडी, देन क्लासिकल कॉमेडी. नाव सो इन दिस एज such depths, the drama was rescued by Oliver Smith and Richard Sheridan. With Sheridan, something of brilliance of restoration dialogues written into comedy, but with more genial atmosphere, genial friendly. The characters were firmly presented with clarity, reminiscent. Reminiscent means tending to remind you something. Jonson, but with no depth in Sheridan's world, no new interpretations of human nature. In this was nearer to Oscar Wilde than Jonson. Student, we have just completed now what is the Restoration period, and in Restoration, due to Puritans, how civil wars started and it continued for 18 years, and after 18 years only theaters were open. Now student, let's continue with modern theater. Modern theater म्हणजे आधुनिक काळातील या ठिकाणी नाटककार कोण होते, आधुनिक काळात 20व्या सेंचुरीमध्ये नाटक कसं या ठिकाणी भरभराट आलं याचा आपण आता अभ्यास करणार आहोत. सी द मॉडर्न थिएटर विथ इट्स पिक्चर फ्रेम स्टेज, इट्स ॲक्ट्रेसेस टेकिंग फिमेल पार्ट.
is movable scenery designed to create visual image of local of each scene, and its artificial light was developed during the restoration period. There is a clear influence of France in theatre, the audience and the theme. विद्यार्थी मित्रांनो, या मॉडर्न थिएटरच्या काळामध्येच ॲक्च्युली रिस्टॉरेशन पिरियडमध्येच या ठिकाणी विविध प्रकारच्या आर्टिफिशियल लाईट्सचा उदय झाला होता की जेणेकरून सेटिंग ही अत्यंत आकर्षक बनवली जाईल आणि नाटककारांना या ठिकाणी त्याचा वापर अतिशय कौशल्याने या ठिकाणी करता आला. इवन देअर वॉज इन्फ्लुएन्स ऑफ फ्रान्स थिएटर, द ऑडियन्स अँड द थीम ऑल्सो. द ड्रामा ऑफ अर्ली 19th century वॉज on the whole on the way to decline because of many causes. The theatre was home mainly to irregular spectacle, melodrama and farce. A play with exciting events and exaggerated characters. Melodrama means play with exciting events and exaggerated characters. A simple external reasons can be found in the monopoly held by two houses, Covent Garden and Drury Lane, for the performance of serious drama. The audiences which gathered to the 19th century theatre had not intelligence or the imagination of the Elizabethan audience. तर दोन्ही ऑडियन्समधला फरक या ठिकाणी आपल्याला समजून घ्यायचा आहे विद्यार्थी मित्रांनो, की हाऊसेसमध्ये या ठिकाणी थिएटर होते, कॉव्हेंट गार्डन थिएटर असेल किंवा ड्रुरी लेनचं थिएटर असेल, की या ठिकाणी सिरियस ड्रामा किंवा सिरियस नाटकं या ठिकाणी सुरू झाली. की इंटेलिजन्स ॲक्च्युली नाटक समजण्यासाठी पण एक ऑडियन्सची जी लेवल लागते, जी एलिझाबेथन काळामध्ये या ठिकाणी आढळत होती. आता मात्र या मॉडर्न काळामध्ये मात्र वेगळ्या प्रकारचे थीम्स या ठिकाणी उदयाला आल्या. द डेंजर इन द 19th century theatre was that above all it was unrelated to the life of the time. The changes in the structure of the society had so modified the human personality itself that a new interpretation was essential. Student, as time slowly moved, theaters changed, themes changed, actor, actress, setting changed, lighting also changed. And now in modern theater time, we got an opportunity of new concept, new things, new themes. And so here in modern theater, various elements are added. Now here we are going to learn few मॉडर्न थिएटर ड्रॅमॅटिस्ट. विद्यार्थी मित्रांनो, हेनरिक इब्सनचं नाव या ठिकाणी आधुनिक काळातील नाटककार म्हणून अग्रकम्माने घ्यावं लागेल. हेनरिक इब्सनच्या ज्या ड्रामा आहेत, याच्यामध्ये गोस्ट असेल, अ डॉल हाऊस असेल किंवा एन एनिमी ऑफ पीपल, आपल्याला एन एनिमी ऑफ द पीपल हे नाटक आपल्या टेक्स्टबुकमध्ये दिलेलंच आहे, जे हेनरिक इब्सनने लिहिलेलं आहे, ते शिकायचंच आहे. बट हिअर हेनरिक इब्सन ॲज अ modern dramatist is the 19th century dramatist dominate modern drama because he developed modernisms, realism and psychological dramas, and those psychological dramas include Ghost, Dollhouse and Enemy of People. So you have to understand these concepts of modern drama. Now here are other modern dramatists include George Bernard Shaw. George Bernard Shaw can consider as another modern dramatist who deeply influenced and affected Henrik Ibsen's innovative contributions and experimentations. He was the most brilliant playwright of his times. He alone had understood the greatness of Ibsen and was determined that his own plays should also be vehicle for the ideas. The responsibility of elevation of the English drama of the brilliance of Norway fell with Oscar Wilde, G.B. Shaw in the 19th and 20th century. हेनरिक इब्सनने सुरू केलेला प्रवास विद्यार्थी मित्रांनो, या ठिकाणी जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, ऑस्कर वाइल्ड असेल किंवा जी.बी. शॉ असतील, हे सगळे 19व्या आणि 20व्या शतकातील हे दिग्गज असे हे नाटककार आहेत. इवन much that is the best in modern drama in English developed from this movement. One of its originator was Lady Gregory with W.B. Yeats and James Shinage.
They were the most important dramatists of this Irish revival who used a sense of tragic irony, a violent species of humor, and rich and highly flavored language. Student, so other features of 18th and 19th century, we are discussing the modern theatre dramatists like George Bernard Shaw, G.B. Shaw, Oscar Wilde, then W.B. Yeats, Lady Gregory. Now here new features like tragic irony, violent spaces and humor, and rich and highly flavored language. Student, these are the features of modern theater. या ठिकाणी मॉडर्न थिएटरची जी काही वैशिष्ट्य आहेत की ज्या ठिकाणी वेगळ्या प्रकारचा आयरणी असेल किंवा व्हायलंट स्पेसिस, वेगळ्याच प्रकारची कॉमेडी ह्युमर या ठिकाणी या नाटककारांनी या 19व्या शतकातल्या किंवा 20व्या शतकातल्या या सेंचुरीतल्या नाटककारांनी आपल्या नाटकामध्ये अंतर्भाव केलेला आहे. ना इफ यू सी अदर ड्रामॅटिस्ट ऑफ 20th century, T.S. Eliot. Now T.S. Eliot can be known for his Greek tragedies. In the early 40s of 20th century, other dramatists of modern era like John Osborne wrote on people who grew up after the Second World War. Then Kingsley Amis wrote about frustrated anti-establishment young people. Osborne's Look Back in Anger brought a new vitality to theater scene. Now student, Look Back in Anger, Angry Young Man, and you know Amitabh Bachchan's character, it is based on this drama only, Look Back in Anger, Angry Young Men. So these new concept which were launched by Osborne, John Galsworthy, John Irwin, and Grenville Baker. So other important modern era dramatists include Anton Chekhov, Bertolt Brecht, or even student, here we are discussing about modern dramatist. Look Back in Anger, as I am talking about, as it was written by John Osborne, and it was very influential drama in modern era. Now here you can see the images of some modern dramatist: Anton Chekhov, Arthur Miller, Tennessee Williams, Samuel Beckett, Egan O'Neill, Bertolt Brecht, or Harold Pinter. Student, try to remember the name of modern dramatist. विद्यार्थी मित्रांनो, या इमेजमध्ये तुम्हाला सर्व आधुनिक काळातील नाटककारांच्या फोटोज या ठिकाणी दिसत आहेत. MCQ क्वेश्चनसाठी ह्या नाटककारांचा या ठिकाणी क्वेश्चन यांच्यावरती विचारले जाऊ शकतात. अँटोन चेखव असेल किंवा आधुनिक काळातील नाटककार कोण होते. सो ट्राय टू रिमेंबर द नेम ऑफ दिस ऑल मॉडर्न इरा playwrights. Student, in this video we have completed restoration, Puritans and modern theatre. Please do watch next video about Indian theatre.